en un rincón lejano del mundo, donde los árboles tocaban el cielo y los ríos cantaban con las piedras, se encontraba el bosque de los 1000 cantos. Este bosque era especial, porque todos los días al amanecer, los pájaros de diferentes especies se reunían en un gran concierto, llenando el aire con melodías dulces y armónicas. Entre todos los habitantes del bosque, había un pequeño ruiseñor llamado Pico. Pico era conocido por su voz clara y melodiosa, pero a pesar de su talento, era muy tímido y prefería cantar solo cuando nadie lo escuchaba. Cada mañana, mientras los demás pájaros se reunían para cantar juntos, Pico se escondía entre las ramas altas de un viejo roble, disfrutando del concierto a distancia. Un día, mientras Pico practicaba su canto en solitario, escuchó un sonido extraño proveniente del corazón del bosque. Era un murmullo suave, como si las hojas y el viento estuvieran susurrando entre sí. Curioso, Pico decidió seguir el sonido, adentrándose cada vez más en el bosque, donde los árboles eran tan altos y frondosos que apenas dejaban pasar la luz del sol. Después de volar un buen rato, Pico llegó a un claro en el que nunca había estado antes. En el centro del claro, había un gran roble antiguo, mucho más viejo y majestuoso que cualquier otro árbol del bosque. El murmullo que había escuchado se hacía más fuerte aquí, pero no era el viento, ni las hojas, era el árbol mismo, que parecía estar cantando una melodía suave y triste. Intrigado, Pico se posó en una de las ramas bajas del roble y escuchó con atención. De repente, una voz profunda y gentil habló: «Bienvenido, pequeño ruiseñor. He estado esperando a alguien como tú». Pico, sorprendido, miró a su alrededor y finalmente comprendió que era el roble el que le hablaba. «¿Tú puedes hablar?», preguntó Pico con asombro. «Sí», respondió el roble. «Soy el árbol de las 1000 voces. Durante siglos, he escuchado las canciones de los pájaros y los susurros del viento, pero mi voz se ha vuelto débil con el tiempo. Necesito que alguien me ayude a recuperar mi antigua melodía, y creo que tú, con tu canto puro, eres el indicado para hacerlo». Pico sintió una mezcla de emoción y temor. «Pero soy solo un pequeño ruiseñor. Mis canciones no son tan especiales como las de los demás pájaros. Apenas me atrevo a cantar delante de otros». El árbol de las 1000 voces sonrió con sus ramas y dijo: «No subestimes tu don, Pico. No se trata de tener la voz más fuerte o más compleja. Se trata de cantar desde el corazón. Si lo haces, podrás ayudarme a recuperar mi canción». Animado por las palabras del roble, Pico decidió intentarlo. Cerró los ojos y comenzó a cantar, dejando que su voz fluyera libremente. Al principio, su canto era suave, casi un susurro, pero a medida que ganaba confianza, su melodía se hizo más clara y resonante. Mientras cantaba, sentía que su voz se entrelazaba con los susurros del roble, creando una armonía tan bella que incluso los otros animales del bosque se acercaron para escuchar. Los sonidos del bosque se unieron al canto de Pico, el suave susurro de las hojas, el goteo del rocío de las ramas y el murmullo del viento entre los árboles. Todos se unieron en una sinfonía natural que llenó el aire con una paz profunda. El roble, ahora revitalizado por la canción de Pico, comenzó a cambiar. Sus hojas brillaban con un verde más intenso, y sus ramas, antes pesadas por el tiempo, se alzaron con nueva fuerza. Con cada nota que Pico cantaba, el roble recuperaba su energía y vitalidad. Finalmente, cuando el canto de Pico llegó a su fin, el roble habló de nuevo, esta vez con una voz llena de gratitud y alegría. «Gracias, querido ruiseñor. Has restaurado mi antigua canción y me has dado nueva vida. Tu canto es más especial de lo que jamás imaginaste». Pico sonrió, sintiéndose por primera vez verdaderamente orgulloso de su canto. «Gracias a ti, ahora entiendo el poder de cantar con el corazón». El roble, en agradecimiento, le ofreció a Pico un regalo. De una de sus ramas más altas, cayó una pequeña bellota dorada, que brillaba con una luz suave y cálida. «Esta bellota es mágica», explicó el roble. «Plántala en cualquier lugar que elijas, y crecerá un nuevo árbol que siempre cantará contigo». Pico tomó la bellota con cuidado y agradeció al roble. Luego, voló de regreso a su hogar, sintiéndose más feliz y confiado que nunca. Decidió plantar la bellota cerca de su nido,
en un lugar donde podría compartir su música con todos los habitantes del bosque. Al día siguiente, cuando el gran concierto de la mañana comenzó, Pico no se escondió como de costumbre. En cambio, se unió a los demás pájaros, cantando con todo su corazón. Su melodía se alzó por encima de las demás, no por ser más fuerte, sino por la pureza y la sinceridad que transmitía. Los otros pájaros, sorprendidos por la belleza del canto de Pico, lo miraron con admiración. Y desde entonces, Pico fue conocido como el pequeño ruiseñor con el canto más puro del bosque de los 1000 cantos. Con el tiempo, la bellota dorada que había plantado creció y se convirtió en un árbol joven que, cada mañana, cantaba junto a Pico, armonizando con los sonidos del bosque. Así, el bosque de los 1000 cantos se llenó de una melodía que hablaba de coraje, amistad y el poder de cantar desde el corazón. Y así, cada amanecer en el bosque de los 1000 cantos, los pájaros se reunían no solo para cantar, sino para celebrar el hermoso don que cada uno de ellos llevaba dentro. Y Pico, el pequeño ruiseñor, cantaba con la alegría de saber que su voz era importante, porque venía directamente de su corazón. Fin.